Ekj hab de Jeläajenheit, om Margareta Fehr hia bekaunt to moaken. See es eene Mama von vea Kjinja un dee haft säwen Grootkjinja. See leeft Jesus met äa gaunzet Hoat. Un wie woaren nu no äa Zeichnis horchen. Goode Morjen, aula. Soo aus Anna aul säd, mien Nomen es Margareta Fehr, oba jebuaren sie ekj aus Friesen. Un oppjewossen en Mexiko, School jegonen un uk de Jugendtiet doa derchjebrocht. Un aus ekj 16 Joa wia, dan deed ekj mienen Maun träfen. Un sien Nomen es Isaak Fehr. Väl von junt woaren am veleicht kjanen, oba eemol, jo, daut, un dan en 91, dan jinjen wie äwa to de Taufe un leeten ons taufen. Un to dee Tiet, ekj deed aules, waut mie wort väajesajcht, un ekj proowd daut sea iernst to nämen. Oba fa irjentwaut, mien Hoat bleef ladich. Ekj haud nich de Freid, waut ekj docht, waut ekj wudd haben, wan ekj mie haud taufen loten. Un dan befried wie ons uk fuaz em Juni dan. Dän 23. Juni haud wie mol Kjast. Un dän 26. Juni fuaren wie auf no Kanada. Un dän 27. Juni storf mien Voda. Un dän 28. kjeemen wie dan en Kanada aun, dan wia miene Norecht reed. To dee Tiet hauden wie noch nich Cellphones. Oba doa brocht de Wieet, wua wie dan wullen veschaufen, dee brocht ons fuaz de Norecht doa. Un miene Breeda, dee hauden aul von Mexiko aul daut aula foadich jemoakt, daut de Wieet wudd ons Tickets kjeepen, dan fuaz dän 29. fluagen wie dan aul trigj no Mexiko toom Bejrafnis. Un dan om eene Wäakj wia wie dan wada trigj en Kanada. Un funk ons schwoaret Läwen fuaz aun, musten fuaz aunfangen fa School to schaufen, daut wie daut kunnen betolen. Un waut ekj hia nich hab aunjenomen, mien Dad wia een groota Drinkja. Hee wull, ekj wull bloos ut daut Läwen rut. Doawäajen wia ekj soo hinjaraun no befrieen, ekj wull nu een scheenet Läwen haben. Oba boy, haud ekj mie aunjeschmäat, daut daut nich soon Läwen wia, aus ekj mie haud väajestalt. Un om 3 Moonat fuaren wie dan trigj no Mexiko un dan bleewen wie doa dan fa 1,5 Joa. Äwa däm hauden wie dan een Jungkje. Sien Nomen es Peter. Un bleewen doa dan 1,5 Joa un dan deeden wie trigj no Kanada. Un to dee Tiet haud ekj noch nich kjnodasche Papieren, deed mien Maun mie hia sponsoren. Un äwa däm wort ekj dan schwanga met ons tweedet Jungkje. Un fuaren äwa no Mexiko toom am haben. Jrods wäajen ekj nich Papieren haud, ons sull daut doa dan sea dia komen. Wie hauden ons daut aula befroacht. Fuaren wie dan no Mexiko daut doa haben, un daut wia uk mien Jewensch. Dan kunn ekj wada trigj no miene Mama un no miene Jeschwista. Un jaumren deed met see äwa miene Mama, ekj wull leewa bie dee sennen aus bie mienen Maun. Un jo, dan fuaren wie dan, aus hee dan 4 Wäakj wia, fuaren wie trigj no Kanada un bleewen doa noch eemol fa, ekj weet nich mea krakjt woo lang, oba eemol soo en 96 trocken wie dan no Kansas. Aus wie dan en Kansas wieren, dan, doa fungen wie fuaz ons trigj, onse Jugendfrind, waut wie schon mol wieren en de Jugend met jewast. Fungen fuaz aun sea Partys to haben un ieeschte Stoot jinkj daut uk scheen, oba eena wort opp boolt en, daut wia nich eenem sien Läwen, waut eena wudd sellen haben. Oba eena kunn nich wajch von. Daut feeld sikj soo, emma wada fua eena doa han un emma wada trof eena toop un met dee un funk sea aun to drinkjen. Un en 98, dan hauden wie dan een kjlienet Mejalkje, daut wia dan aul en de States. Un de Dokta deed mie daut dan soo sajen, ekj kunn nich drinkjen derch dee Tiet, waut ekj met äa schwanga wia, un ekj deed uk nich. Un ekj frei mie soo sea to äa. Äa Nomen wia Susanna. Un oba daut Mejal, waut ekj dan haud, daut kunn uk noch nich miene ladje Städ fellen. Ekj räakjend grulich väl, oba mien Läwen jinkj dan bloos wada wieda, aus daut ea wia. Daut dieed dan 4 Joa, dan haud wie noch daut vieede Kjint, un daut wia dan uk een Mejal, her name is Mary Ann. Un dan no daut, dan jankad mie äwahaupt soo bloos to stoawen. Mie wia daut soo schod, daut see jebuaren wia, mie jaumad daut soo, daut see sull enne Welt nenn wausen. Un von 3 Wäakj dan, ekj wia sea wiet rauf, wiels ekj wia sea krank no äa, ekj deed sea bleeden. Un wia ekj dan een poa Doag em Hospital, un ekj kjeem bloos sea wiet rauf no daut. Oba daut wia nich soo grulich lang, un dan wort ekj wada bäta, un dan funk daut Läwen wada aun. Oba emma wada, wan wie dan hauden soon Wäakjenenj jehaut, aus wie dan jeweenlich hauden, no daut, mie feeld sikj bloos, ekj wull doot. Oba ekj nich mie daut soo nämen, daut ekj mol haud jeprooft mien Läwen to nämen, soo wiet sie ekj kjeenmol jekomen. Ekj wull han, Gott sull mie nämen. Un dan aun 2008, 2002 wia onse Jinjste jebuaren. 2008, dan schluach mien Schwoaga doot. Un dan jinkj ekj uk eene sea schwoare Tiet derch. Ekj wia Gott soo doll, daut hee haud neet dän Maun fuatjenomen. Ekj wia ella aus see, un ekj kunn mienen Maun hoolen un see kunn nich. Un ekj grunsd soo sea, ekj wia äwa een Rajcht Hoa, ekj deed grunzen, daut Gott daut soo jemoakt haud met äa. Un dan, see wia to dee Tiet uk noch nich bekjieet. Dan säd ekj to äa, ekj säd, dit wia nich rajcht, waut Gott jedonen haud, ekj wia bloos soo doll. Un säd see bloos, aule Dinja deenen toom Gooden. Un wie sellen Gott emma priesen fa waut hee deit. Un doa ekj bloos, Mensch, woo kaust du soont daut sajen? Ekj wia soo doll. Un oba dan fuaren wie dan wada trigj no States, wie wieren doa toom Bejrafnis un fuaren trigj doa han un veleicht om een Joa ooda soo, un dan eemol funk see mie un säd see, waut jleefst, ekj hab mie bekjieet. Un dan jeef ekj äa eene sea schwoare Tiet. See sull nich opp eemol Kjoakj veloten un waut see jedonen haud un soo waut. Un dan een poa Moonat kjeem see mie besieekjen, kjeem see dan doa han. Wie räden doa emma wieda von, emma mea von. Un aus wie dan, fruach ekj, na, sull see sikj dan nu aundasch feelen, daut see daut dan nu leichta haud, dan säd see bloos, see wia bloos gaunz frie. Un ekj wull daut oba nich jleewen, daut et soont jeef. Un dan säd see, un diene elste beid Breeda haben sikj uk bekjieet. Un dee hauden beid Kjoakj jeendat. Un dan wia ekj sea vestalt äwa dee un säd uk to an, dit haud wie nich jelieet, daut must aundasch. Un oba irjentwoo daut putt daut sea aun mien Hoat. Un dan säd ekj to am, bäd ekj opp eemol bloos, een onbekjieeda Mensch bät uk emma. Un dan bäd ekj, Gott, wan ekj em Rajchten sie, dan change miene Jeschwista. Un wan dee em Rajchten sent, dan change mie. Un daut wia weinich wieda, dan funk mie sea aun, jeistlich to fodren. Oba to dee Tiet, ekj wist nich wua han. Ekj deed sea väl Hiesa besorjen. Un wan ekj dan foaren deed, ekj horcht emma Radio un ekj funk eene christliche Radiostation. Un doa, dan hab ekj sea väl jehorcht un dan docht ekj emma soo, doa wieren väl Zeijnisse. Wan fa dee Menschen Rot es, dan es fa mie uk noch, oba ekj haud kjeene Auntwuat, toom wua han. Un eene Nacht dan en 2010, no, jo, rajcht, 2010, ieescht dän 2. April, dee Nacht, dan läd ekj mie opp Kjnees un fruach Gott, aus hee wudd wellen en mien Läwen nenkomen. Un fruach Jesus no Sinden vejäwen un ekj wull uk daut Läwen han, waut miene Jeschwista hauden, ekj wull uk dän Fräd han. Un dan prachad lang fa Vejäwnis. Un bie eemol dan foot mie hia eene woame Haunt soo opp de Schulla un säd: "Du best vejäft." Un ekj kjikj mie rein fuaz opp, es daut mien Maun, waut waut es, waut doa bie mie es. Un hia wia kjeena nich. Dee leech noch krakjt soo schleep aus ea. Un ekj stunt bloos opp, oba ekj feeld haustich soone groote Fräd. Un ekj lieed mie dol schleep. Zemorjes, aus ekj oppstunt, ekj haud noch kjeenmol soon jreent Graus jeseenen, jreene Beem jeseenen. Un mie wia bloos, ekj kunn rutgonen to de gaunze Welt sajen, ekj hab de Krauft, waut dee aula nich haben. Un mie wia soo, wan nu wudd wäa jäajen mie komen, ekj wudd aulem jewennen kjennen. Soo kraftvoll feeld ekj mie. Un aus wie dan no de Kjoakj foaren deeden, dan de Kar wia dan soo naut, funk jrods een bät soo aun opptogonen, sach soo schmock un säd ekj to mienen Maun: Hee sull mol kjikjen, woo schmock daut Sonn hia äwa schient, daut es nich mol butajeweenlich schmock, soo. Kjikjt hee bloos soo no mie un sajcht hee: No, et es emma. Un dan säd ekj: Kaust du daut nich seenen, daut daut vondoag bloos mol sea schmock sitt? Un jo, daut sitt sea schmock, säd hee dan. Un ekj jleew bloos mie to Mul räden, nich? Un aus wie dan enne Kjoakj wieren, wie fuaren doa no de Ooltkolonische Kjoakj. De Prädja aundasch, un de Sinja sungen aundasch. Aules wia aundasch. Un toom ieeschten Mol, aus wie dan toom Owentmol wieren, dan feeld ekj mie soo, nu kaun ekj daut mol vestonen, waut Owentmol enhelt. Ekj haud daut noch kjeenmol ea vestonen kunt. Ekj haud daut doa mol jeseenen un metjemoakt. Un dan wort mie daut kloa, waut daut meent, daut onwieedich toom Owentmol komen. Ekj wia emma. Un nu kunn ekj daut mol eemol met Jesus toop werkjlich erfoaren, waut daut wia. Oba daut bleef nich soo doa. Ekj deed 3 Moonat, waut ekj wudd sajen, waut ekj wia soon huge spirit jewast. Un dan opp eemol funk daut soo aun rauf to gonen. Ekj haud je kjeene Witnesses jehaut bie mie. Ekj wudd niemols, dit woat nich soo sennen. Kjeena haud fa mie jebät derch dee Tiet. Dit woat aula jeloagen sennen un dit woat ekj mie soo feelen, daut et mie wada aunschieren deed. Daut woat bloos sennen, hab ekj mie utjedocht. Daut woat goanich de Woarheit sennen. Un dan funk ekj een Prädja opp un vetald am daut dan de gaunze Jeschicht, woo mie daut jinkj. Dan fruach hee, oba jleefst du daut, daut Jesus fa die jestorwen es? Ekj säd, gaunz secha jleew ekj daut. Un hast du no Vejäwnis jefroacht? Jo, ekj haud. Un dan säd hee bloos, dan deed kjeenmol nich opp Jefeela buen. Wäajen Jefeela woaren die rein emma väaleajen. Un dan säd hee, dan jeef hee mie dee Varsch von Reema Kapitel 10, Varsch 9. Wan du von Hoaten jleefst, met Mul Jesus aus Christus bekjanen deist, dan jleefst du, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, dan best du seelich. Dan säd hee, wan emma du opp Twiewel kjemst, go no dee Varsch un moak die daut, doo no Gott sien Wuat gonen. Nich mol no aundre Menschen horchen, go no Gott sien Wuat. Dee woat die daut emma wada kloa moaken. Un dee woat die daut väahoolen, daut, wua du kaust aule Fräd finjen, aules waut du hast. Un säd hee to mie, du woascht kjeenmol nich soon Läwen fieren, waut die soo faulen deit, aus wan du best gaunz heilich, oba du best heilich. Wäajen Gott haft die to Sied jesat. Un aus ekj daut dan nich nämen kunn, dan feeld ekj wada soo, yes, nu kaun ekj wada vestonen, ekj sie werkjlich jerat. Un ekj well bloos sajen, de Fräd, waut eena haft aun sikj, daut es met kjeen Mul to bekjanen, woo heilich un woo scheen daut es. Wan de Welt gaunz runtom tooben deit un es goastrich, mau ekj eenem siene Kjinja, wan dee nich soo läwen, dan sent see well han. Oba aun sikj haft eena eenen Fräd, wan eena dise Welt veloten woat, daut eena kaun met Fräd no Jesus gonen. Dit es soo wiet aus ekj daut hab reed jemoakt. Un dan, wan noch mol wäa well von to mie perseenlich räden, ekj hab sea, sea väl utjeloten, doa sent sea väl kjliene Dinja, waut ekj wudd kjennen metdeelen, oba ekj hab nich de Tiet doafäa. Soo, ekj wudd wellich sennen, noch mol wäm daut to vetalen. Dankscheen. Wie Wie haben hia een kjlienet Jeschenkj fa die, toom Dankscheen sajen, fa ons dien Zeichnis to vetalen, daut du ons Hopninj jefst, toom fa Jesus läwen, daut dee ons woat raden un dee ons Fräd jeft. Dankscheen. Ekj hab noch eene Jeläajenheit vondoag, om Trudy Nelson bekaunt moaken. See wont en Tilbury. See es eene Mama von sas Kjinja un eene Grootmama von fief Grootkjinja. Un see freit sikj vondoag, om to ons hia räden. Nä? Jo, nu sent wie hia. Nu sent wie bie hia. Krakjt doa wua ekj opp nu. Jo, vondoag, nu sent wie bie hia. Jo, wan Trudy mie fruach, daut ekj hia wull räden. Ekj säd to äa, mie wudd eene Wäakj fälen, om seenen, aus Gott well han, ekj sull dit doonen. Oba ekj haud jeräakjent nä to sajen. Ekj haud een Deel reasons, wuarom ekj dit nich sull. Mien Dietsch es een bät stockrich un veleicht wia ekj nich de baste, om dit to doonen. Oba de gaunze Wäakj, ekj wuak Klock 3 de Nacht opp. Klock 3 de Nacht wuak ekj opp un ekj haud ideas von waut ekj sull vetalen. Met de Tiet dan daut eena soo, eena saul eenmol. Un doa ekj bie, ekj well junt hia aunräden. Un wuarom nich? Wuarom well wie daut nich to de gaunze Welt strieen, waut ons Gott haft fa ons jedonen? Krakjt endoont, wan wie uk nich de baste sent, krakjt endoont, wan wie uk nich daut deliveren doonen, soo aus een jie daut kjennen, oba wie wellen aundre daut sajen, waut hee fa ons jedonen haft. Un mien Dietsch es soo stockrich, daut ekj hab een Frint jenomen, Lena hia. See woat de Bibel Plautdietsch läsen fa mie. De Varschen, waut ekj mie hab utjeläst, von waut ekj well räden. Soo, Lena, wan du west komen. Un daut ieeschte es von Efeesa. Nä, daut es goot. Von 1. Mose 37. Good morning. Ekj feel mie sea jlekjlich, daut ekj soone feine Frind hab, daut ekj kaun feina Frint sennen to aundre. Soo, ekj woa dit hia soo dan läsen von 1. Mose 37, ieescht von 1 derch 3. Jakob wond en daut Launt Kanaan, wua sien Voda uk jewont haud. Hia es de Jeschicht von Jakob siene Famielje. Aus Josef 17 Joa oolt wia, deed hee met siene Breeda toop daut Vee heeden. Hee schauft met Bilha un Silpa äare Säns. Dan kloagd Josef to sienen Voda äwa siene Breeda. Jakob jleicht Josef dolla aus irjent sest eenen von siene Kjinja. Wiels Josef kjlien wia, aus Jakob aul ella jeworden wia, un Jakob muak Josef eenen schmocken Rock. Dan noch von 6 derch 11. Hee säd: Horch eemol no mienen Droom. Wie brochten aule Gowen toop opp een Flakj. Un jrod soo met eemol recht miene Gow sikj steil aun. Un june kjeemen rom dee un kjneeden sikj ver miene Gow. Un siene Breeda säden: Meenst du, daut du äwa ons rejieren woascht? Meenst du, du woascht Macht äwa ons haben? Aus hee an disen Droom vetald, worden de Breeda noch hasselja. Un Josef haud noch eenen Droom un vetald siene Breeda dän. Hee säd: Horch eemol, ekj hab noch wada jedreemt. Ditmol kjneeden sikj de Sonn un de Mon un 11 Stierns ver mie. Aus hee sienen Voda un siene Breeda dän Droom vetald, schuld sien Voda am un säd: Waut es dit fa een Droom? Sullen ekj un diene Mutta un diene Breeda ons werkjlich ver die bat oppe Ieed kjneeen? Un siene Breeda wieren am aufjenstich, oba sien Voda behilt daut aula. Dankscheen, Lena. Dee kaun daut soo väl bäta aus ekj. Un Wan ekj aunfangen deed met dit, ekj doo jeweenlich aules opp Enjelsch. Ekj bäd opp Enjelsch, ekj läs opp Enjelsch. Oba ekj deed mien YouTube-App opp Plautdietsch stalen un aule Owent dan horcht ekj no dise Jeschicht. Un wada un wada, dan funk daut doa aun bie 1. Mose 37. Oba ea wie wieda gonen, ekj jleew daut es fein, wan wie aule een bät Poat haben aun disen Dach, nich bloos hia komen horchen. Wan jie wullen soo goot sennen, to june Fru aun de Rajcht kjikjen un sajen: "Du best wundaboa un schmock jemoakt." Un dan no de linkje Sied dreien un sajen: "Gott leeft die sea." Soo dan, wan ekj aunfunk met dit en Mose 37, daut funk emma fresch aun, emma fresch aun. Hia wia een Jakob, hia wia eene Famielje, een Jakob, waut sikj haud befriet, hee haud Kjinja, oba emma fresch. Mie wia daut soo, waut fa eene Famielje kunn dit sennen, daut Gott dee wudd brucken, de Oom, dee jlikj een Kjint dolla aus de aundre aula, un dän siene Breeda wullen am doot moaken. I mean, waut fa eene sure Sommabarsch haben see hia enjerieet? Soo, ekj deed waut ekj jleew, wie sellen aule doonen, wan wie doonen de Bibel lieren. Een bät trigjkjikjen, waut es jeworden, daut es dit jeworden es? Waut kunn passieet haben, daut dee, waut hia jekomen sent, daut dee wellen äa eejnen Brooda doot moaken? Wan wie äwadenkjen dan, Jakob, soo ekj deed een bät läsen, un Jakob, hee deed no sienen Onkel trakjen, hee jinkj doa han, dee trakjt nich han, dee haud nuscht, dee haud een Steen von Kjessen. Oba hee jinkj doa han, un hee sull sikj von doa eene Brut holen. Un soo schwind hee doa es, dan kjikjt hee un finjt doa eene strome Mejal, un dee Nomen es Rachel. Un soo, hee schauft doa bie sienen Onkel, un de Onkel fruach am: "Waut, du saust hia nich fa nuscht schaufen, waut kaun ekj die jäwen, daut du hia woascht schaufen bliewen?" Wiels hee kunn daut dan aul seenen, daut Gott wia met Jakob. Un soo, Jakob sajcht, oh, hee well siene Mejal, dee lat soo strom. Un Laban well han, hee saul doa lang bliewen. Soo hee sajcht, wan du woascht 7 Joa fa mie schaufen, dan kaust du äa han. Un soo hee schauft doa met Moot fa 7 Joa. Un werkjlich kjemt de Dach, waut ekj mie äa befrieen. Un de Bibel lajcht daut nich krakjt ut, waut doa jeworden es. Oba dän näakjsten Dach, hee wajkt opp un haft sikj met de orrajchte Sesta befriet. Like, waut es doa aunjegonen, daut daut soo jeworden es? Wan hia eent wäa es, waut sikj haft befriet, un dan näakjstes Morjes es oppjewakjt met dän orrajchten Maun, sto opp. Soo jlikj es noch nie nich passieet. Oba hee jeit dan to Laban, sienen Onkel, un sajcht: "Waut es hia jeworden? Ekj well mie met Rachel befrieen." Un Jakob sajcht: "Soo hab wie daut," ooda Laban sajcht: "Soo hab wie daut hia nich. De elste Mejal mott sikj ieescht befrieen. Un dan de jinjste. Soo, wan du hia woascht noch eemol 7 Joa schaufen fa mie, dan kaust du Rachel uk han." Soo, hee leeft äa jenuach un hee deit. Hee schauft doa noch eemol fa 7 Joa. Un hee befriet sikj uk met Rachel. Un soo nu haft hee Lea to eene Fru, de elre Sesta, waut hee nich apoat sea wull. Un Rachel, ekj woa bloos nich Rachel nanen. Rachel, daut es mie framd. Soo, nu haft hee twee Frues un de eene, de ieeschte, dee haft nich Jakob siene Leew, oba Gott jeft äa een Jung no daut aundre. Un Rachel, nope, daut es nich Rachel. Dee haft Jakob siene Leew, oba nich de Babys. Oh, un wie wellen emma aules, waut wie nich han. Soo sent wie bloos enjerecht. Wan wie krolje Hoa han, dan woa wie jlikje. Un wan wie jlikje Hoa han, dan woa wie krolje. Soo sent wie bloos jebut. Oba, soo Rachel kunn kjeene Babys han un es sea aufjenstich äwa Lea äare Babys. Un see met de Tiet sajcht to Jakob, daut hee saul met äare Kjäakjsche toop sennen, daut see uk Babys kjricht. Un soo Lea woat daut en, un dan jeft see am äare Kjäakjsche uk. Nu hab wie een Maun met vea Frues. Ekj kjan sea weinich Mana, waut sikj wudden weeten met vea Frues. Oba dis Jakob mott een wundaboara Maun sennen jewast, daut hee haft vea Mumkjes un soo väl Babys. Un, oba, wan wie doaräwa denkjen doonen, daut hee leewd Rachel dolla aus de aundre. See wia daut, de Fru, waut hee opp iernst leewen deed. Un aule Moonat, hee must metfeelen met äa, wiels see haud kjeene Babys. Un äa jankad soo jieren Babys. Soo, met de Tiet, wan see ieescht väl ella sent, dan opp latst, dan es Rachel uk opp eene aundre Tiet. Nu woat see uk een Baby haben. Un daut woat dan eene groote celebration jewast en de gaunze Famielje, daut see nu uk wudd een Baby haben. Oba, soo schwind daut dee daut Baby haben, but hia, ekj weet nich, waut et bie junt wia, onse Papa es nich krakjt de Papa, waut dee met daut ieeschte Baby es, es met daut latste Baby. Mana, dee woaren weekja, wan dee ella woaren. Dee sent dolla bekjemmat om de Kjinja, om de Fru. Dee woaren bloos weekja, dee sent bloos aundasch. Un dit woaren veleicht waut reasons sennen, waut hee soo väl dolla es, haft feelings von Leew. Un weet veleicht uk bäta, haft sikj bäta jelieet om daut uttospräakjen met siene Leew. Soo daut hee veleicht nich haft dee aula jlikjwies utjesproaken, oba met Josef anyway. Soo, no däm daut haft Rachel noch een Jungkje un doamet storf see. Un nu haft hee twee kjliene Junges, waut äare Mama jestorwen es. Un daut haft am veleicht uk noch een bät dolla doahan jebrocht, daut hee een bäta Papa wia to dee, es met de ieeschte. Oba Lea äare Junges woaren daut uk haben must beobachten, daut äare Mama wull soo jieren jeleeft sennen bie Jakob. Un daut es sea weinich schwanda fa ons Kjinja, aus wan wie daut seenen, daut onse Mama wee deit. Un ekj jleew, doawäajen sent dee soo doll jeworden, äwa aul dee Joaren, daut dee sent bat doa jekomen, daut dee haben wullen Josef dootmoaken. Un Jakob brukt uk noch Josef, wiels hee kjlanda wia, toom emma gonen no de Junges oppaussen un dee utkloagen, wan dee orrajcht deeden. Soo, daut es nich sea wies aun Jakob sien Poat, oba wäa deit nich soo daut? Go kjikj mol, waut doonen dee doa? Un Josef, dee rät bloos de Woarheit. Hee weet daut veleicht uk aul, de Junges woaren am doll sennen, wan hee dee woat utkloagen, oba hee rät doawäajen de Woarheit, waut dee doonen. Dee sent doa nich un hee sajcht de Papa daut. Un wan hee ieescht de Dreem haft, de Dreem, waut Lena hia läsen deed, hee es dan noch soo junk un soo onschuldich. Hee sajcht de Junges noch, waut hee dreemd haft. Soo nu es hee daut baste em Hus. Un met de Tiet jleeft hee, dee woaren noch to am bieejen. Hee woat noch ver an sennen. Dit wudd eene sea schwoare Tiet jewast sennen fa de Junges. Un daut kjenn wie dan uk een bät dolla vestonen, daut dee soo doll sent. Oba met de Tiet, dan kjemt Jakob un jeef am noch een Wanikj. Een Wanikj met lange Mauwen. Een strom Wanikj. Un dan kjennen de Junges daut seenen. Ha, hia es daut. Nu kjenn wie daut for sure seenen. Dee leeft dän väl dolla aus ons. Un nuscht moakt ons Menschen dolla reed toom Schlajchtet doonen aus Aufjenst. Wie sent soo enjerecht, daut Aufjenst es nich ons Frint. Un Gott sajcht, wie sellen nich aufjenstich sennen, oba daut es een Dinkj, wua wie motten foaken met schaufen, daut wie nich aufjenstich sent äwa aundre Ieed. Soo, Jakob haud Josef wada doahan jeschekjt un von wiet auf kunn hee daut seenen, hee kjemt. Un dan sajen dee: "Oh, doa kjemt de Dreema", dee spotten am. Dee sent soo doll äwa am. Un dan, doa äwa, ea hee bat doa es, haben see sikj bereit, nu woaren dee dän oppriemen. Woat dit mol een Enj nämen, de Papa kaun nich mea disen Josef haben. Oba de Ruben, hee berät de Junges, dee woaren en eene Zist nenschmieten, leewa. Un doa äwa, daut Ruben doa nich es, dan komen doa waut Menschen verbie un de Junges doonen dän vekjeepen to dise Menschen, toom am metnämen, soo aus een slave to een aundret Launt. I mean, Daut es nich schwoa to vestonen, woo eene Famielje wudd vekjeepen, daut dee dän doa fuatnämen deeden. Oba met ons Jesus woa wie aula hoat, met ons Jesus woa wie aula, doo wie aule Dinja, waut wie daut leefste nich wudden wellen sharen met aundre. Soo, waut hab wie bat hia jelieet von onsen Josef? Dee rät, even wan aundre daut nich jleichen to hieren. Un daut es mäajlich, daut eenjemol Menschen räden waut to ons, waut wie nich wellen hieren. Soo trigj ekj von miene sesta Sän, dee es hia vondoag. Un ekj säd to äa, un ekj grunzd, waut miene Kjinja deeden. Waut, nu doonen dee dit, dee doonen nich soo aus ekj daut well. Un wie jesajcht, ekj utjerät haud, wia een bät stell un säd see: "Hast du nich bäta jelieet?" Daut es soo, daut es soo. Ekj well nich soo stolt hieren, oba daut es soo. Dee wudden jewess daut, wan ekj dee haud bäta jelieet. Oba dee doonen nich emma soo aus dee jelieet sent. Oba ekj well uk een bät meträden von mien Läwen. Mie wia dit een bät, weet nich, waut eena wudd sajen. Ekj kaun een bät metfeelen met disen Josef. Ekj sie jebuaren en Mexiko. Un dän Dach, waut ekj jebuaren sie, stoot see lota no miene Jeburt, dan es miene Mama uk jestorwen. Un soo en Mexiko, daut wia dan een bät soo, daut de Omkjes deeden buten un de Momkjes deeden bennen. Un soo onse Papa jlikj wist sikj nich soo rajcht met ons Kjinja. Soo hee brocht ons no siene Mama, soo aus aule Omkjes doonen, dee es nich weeten. Un see hauden eene Kjäakjsche. Un onse Grootmama wia dan aul en Ella. Un see hauden eene Kjäakjsche, waut dee kjeene Kjinja kunnen haben. See wia befriet un see hauden kjeene Kjinja. Soo, dise Kjäakjsche, ekj woa äa nanen Süßmom. Daut es no relation, ekj jleew nich. Oba see neem mie dan met no Hus. Un deed mie doa fein besorjen. Äa Omkje wia een Peter, wieren Susanna un Peter Hildebrand. Un toop hab ekj doa met dee jewont fa mearere Joaren. Daut wieren sea feine Elren. Dee haben mie sea fein beleeft. Un dee haben sea fein opp mie oppjepaust. Un wan ekj bennen wia, ekj haud aul daut Stroomste. Ekj wia de eensje Baby, lang jewenschet. Un ekj haud aules, waut een Kjint wudd wellen. Un wan ekj buten wia, dan kunn ekj met Oom Peter opp een Buggy met, ooda opp een Trakjta met. Un dee wieren Schwienfarma. Un wan dee en de Spring Schwientkjes hauden, dan denkj ekj mie noch, hee deed een Stoolkje rut un Schwienhock saten. Un doa jreep hee de Schwientkjes un läd opp miene Schoot. Un ekj kunn dee doa hoolen un dee een Nomen jäwen un hee deed dee enjespretzen. Ekj hab sea, sea feine memories von met dise Lied toop wonen. Oba dan, wiels ekj meist 4 wia, dan trock ekj trigj met miene Famielje. Ons Papa haud sikj bat dan befriet un toop hauden see dan nu aul sas Kjinja. Soo, hia es een Deel, waut eena sikj kaun utläsen, waut äwareen es met mie un Josef. Wie haben onse Mama tiedich veloaren. Un oba Gott haft ons doawäajen Menschen jejäft, waut no ons oppaussen doonen. Un daut äwaje woa ekj junt dan lota noch vetalen. Soo met Efeesa 3:20. Däm, dee derch siene Krauft väl mea aun ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen, well ekj bloos Gott priesen un danken, daut hee daut soo fein no ons oppaussen, wan wie am nich mol kjanen. Dankscheen. Okay, thank you so much, Trudy. Dankscheen sea väl, meen ekj. Yeah, so, Trudy met äare Räd, doa wia soon feinet Band. So, see haud waut Froagen reed jemoakt, waut wie wudden kjennen ons von unjahoolen, rom Desch met onse Frind, waut wie haben metjebrocht, ooda niee Frind, waut wie noch nich kjanen. Un so, een poa Froagen, ekj well opp eemol dee väastalen un dan kjenn jie doa unja junt om sikj von daut räden. Hopentlich woa wie jenuach Tiet jäwen, daut jie aula kjennen een Turn nämen toom räden, soo daut nich bloos een Blabbermotz aus ekj rät. So, hopefully kjenn jie aula at least 1 Minut ooda 2 Minut haben, om june Ideas mettodeelen. Oba de ieeschte Froag, so, daut haft to doonen met, soo aus see säd, Josef, dee räd de Woarheit, aus see daut wullen hieren ooda nich, nä? Hee kloacht von siene Breeda, because see wieren goastrich, un de Breeda jlikjten daut nich, oba hee säd de Woarheit anyway. Hee haud Dreem, un de Dreem wieren von Gott, un hee deeld dee met, un aus de Breeda daut wullen hieren ooda nich, nich soo? Kaust du denkjen, aundre Menschen en de Bibel, waut uk de Woarheit räden deeden, waut aundre nich jlikjten un veleicht soo, bat soo wiet waut dee wullen disen Mensch doot moaken? Sent doa aundre Menschen en de Bibel, waut haben soo Woarheit jerät un daut nich aus goot aunjenomen? Kjenn jie wellich von daut unjahoolen? Okay, sent wie reed fa de näakjste Froag? Krakjt nu dit, woa wie eene Pause haben, eene Break haben, toom Washroom brucken un fresch Koffe holen un soo waut. Oba ea daut hab ekj bloos noch twee mea Froagen. Eene es, best du uk soo oppjewossen, wua diene Elren die dolla jleichen aus diene Jeschwista? Ooda wia doa een Jeschwista mank junt, waut diene Elren dolla jleichen un du feelst die aufjewäsen? Wan dee Persoon die sitt, dan kjikj dee bloos een bät aun. Bloos beauntwuaden, wan jie nich woaren en Trubbel komen met dee, okay? Okay. Jie sellen june Haunt opphäwen, wan june Elren die daut dollste jlikjen. Oh. Jie sent brow. Dit freit mie, daut hia soo väl feine Menschen bie sent. All right. Latste Froag, un dan kjenn jie washroom brucken. Hast du mol eene Tiet en dien Läwen jewast, wua aundre die han de Woarheit jesajcht un du wieescht doll un jleichst daut nich? Wuarom? Wia daut soo un wuarom jleichst du daut nich? Go ahead. Okay, all right. Ekj feel schlajcht, junt soo interrupting, daut kort moaken. Ekj kaun woll noch lenja von dise Froagen vetalen, junt unjahoolen, wan jie wellen waut von dee. Oba wie woaren nu eene Paus nämen. Ea wie von Break gonen, well ekj bloos noch bekaunt moaken, wan jie june Tickets noch nich han hia en dise Jläsa nenn, krakjt no daut Break, woa wie aunfangen dise Jeschenkja uttolossen. Soo, moakt secha, daut jie de bowaschte dree Tickets hia en dise Jläsa han un daut jie june unjaschte dree Tickets reed han, wan jie mau eemol woaren, wan wie woaren june Numma sajen. Noch een Dinkj, es bloos noch eemol sajen, fa dee von junt, waut met lota kjeemen, de Bodstowen sent hia ut de Däaren, doa rom ekj es dit, dan opp de Trappen nopp, dan opp de Trappen to de rajchte un de linkje Sied, de Washrooms kjenn jie beid brucken, eent es fa Junges, eent fa Mejales, oba vondoag es aules bloos fa Mejales. De Junges motten daut hoolen. Un soo, daut sent de washrooms. Un daut latste Dinkj es, doa hinjen, doa sajcht daut giving, daut es vejäwen fa een friewelljet Opfa, wan Gott junt daut aum Hoat lajcht. Dit es een Friedach, oba daut kjemt diesen Sitt aunstalen, besonda daut Äten un aules, daut kaun eena uk vestonen. Soo, wan jie kjennen un wellen sennen, Gott junt daut wiest, jie sellen wellich doa waut nenlajen, daut wudd wie sea väl räakjnen. Alright, 20 ver 11, woa wie wada aunfangen. Een oama Maun saut doa aum Wajch un trachad, wiels hee wia blint, hee kunn daut Licht nich seenen. Un sien Jebäd, dee Herr, moak miene Uagen op. Aus Jesus kjeem, dan wort sien Läwen scheen. Wan Jesus kjeem, es Fiendes Macht jebroaken. Wan Jesus kjeem, wua aul de Angst veschwinjt. Hee nemt daut beese Hoat un moakt daut heilich. Wan Jesus kjeem, wua uk daut Hoat un Seel. Een gaunz besätna wond doa mank de Jräwa, un kjeena wuag sikj dicht aun am to komen. Hee schrie fa Angst un schmeet sikj selfst met Steena. Aus Jesus kjeem, dan wort hee plötzlich toom. Wan Jesus kjeem, es Fiendes Macht jebroaken. Wan Jesus kjeem, wua aul de Angst veschwinjt. Hee nemt daut beese Hoat un moakt daut heilich. Wan Jesus kjeem, wua uk daut Hoat un Seel. Du läfst vondoag veleicht uk een diestret Läwen. Du weetst, du mank de Trubbels bloos nich Ru. Lot Jesus nenn, hee jeft die nieet Läwen. Hee moakt die frie von Sind un Angst un Noot. Wan Jesus kjeem, es Fiendes Macht jebroaken. Wan Jesus kjeem, wua aul de Angst veschwinjt. Hee nemt daut beese Hoat un moakt daut heilich. Wan Jesus kjeem, wua uk daut Hoat un Seel. Wan Jesus kjeem, es Fiendes Macht jebroaken. Wan Jesus kjeem, wua aul de Angst veschwinjt. Hee nemt daut beese Hoat un moakt daut heilich. Wan Jesus kjeem, wua uk daut Hoat un Seel. Em Himmel weenen Enjel wiet, un nich ne Stund jinkj doa verbie. Un daut see sungen, priesen Gott, un bäden aun met Loofjesank. Em Himmel haulst du aules aun, du feelst die niemols gaunz auleen. Hee woat aus Gott es en jeieet, du woascht uk aul de Leeda wia. leefst daut aules, dan to Ieed kom. Du veleefst daut aules, wan du daut aun mie, woo kaun ekj die jenuach bedanken? Hia met mien Hoat, ekj jehia gaunz die. Doch kjikjst du rauf met jauma Hoat, de Tookunft sach hia Tookunft woa. Dee drift die en, du kjemst to Ieed, wua aules schlemm un diesta wia. Du brochst ons Licht, du muakst een Wajch, un derch dien Bloot sent wie jerat. Un wan ons Läwen hia vebie, dan sent wie eewich tus bie die. Du veleefst daut aules, dan to Ieed kom. Du veleefst daut aules, wan du daut aun mie, woo kaun ekj die jenuach bedanken? Hia met mien Hoat, ekj jehia gaunz die. En 1. Johanes, Kapitel 4, Varsch 10, sajcht daut: Derch dit see wie, woo Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew fa die, daut wia diene Leew fa ons. Du schekjst dienen Sän, ons de Sinden auftonämen. Herr, dankscheen fa diene groote Jnod un daut du dienen Sän äwrich haudst, ons to raden. Du veleefst daut aules, dan to Ieed kom. Du veleefst daut aules, wan du daut aun mie, woo kaun ekj die jenuach bedanken? Hia met mien Hoat, ekj jehia gaunz die. Du veleefst daut aules, dan to Ieed kom. Du veleefst daut aules, wan du daut aun mie, woo kaun ekj die jenuach bedanken? Hia met mien Hoat, ekj jehia gaunz die. sent nich veloaren. Gott, dee jeft sien Sän. Wie haben daut eewje Läwen derch Gott siene Jnod, en Jesus hab wie Ru. Wie kjennen Gott aunbäden em Jeist un Woarheit. Gott, dee haft ons nu. Pries Gott däm Herrn, o miene Seel. Vejät nich, waut hee fa die deit. Pries Gott däm Herrn, o miene Seel. Derch Jesus hab wie de Fräd. Jesus roopt siene Jinja, hee säd to dee: Got jie en de Welt un prädicht daut Evangelium to aul de Menschen en de gaunze Welt. Un aule, dee doa jleewen, deept dee em Nomen von Voda, Sän un Jeist. Un lieet dee aul daut soo läwen, aus ekj junt jesajcht hab. Waundelt en dän Jeist. Pries Gott däm Herrn, o miene Seel. Vejät nich, waut hee fa die deit. Pries Gott däm Herrn, o miene Seel. Derch Jesus hab wie de Fräd. Pries Gott däm Herrn, o miene Seel. Vejät nich, waut hee fa die deit. Pries Gott däm Herrn, o miene Seel. Derch Jesus hab wie de Fräd. Cristo me salvó. Soy muy alegre, Cristo me salvó. Soy muy alegre, Cristo me salvó. Sí, sí, Cristo me salvó. Sí, sí, Cristo me salvó. Sí, sí, Cristo me salvó. Wie woaren en 10 Minuten ooda soo fresch aunfangen, oba ekj well junt bloos weeten loten, dise strome Steena, waut opp dän Desch sent, dee kjenn jie oppäten, wan jie daut aul noch nich utjefiegat haben. Doa sent strome Steena un dee kjenn jie oppäten, daut es Chocolate, soo dee kjenn jie oppäten. Oba de aundre well ekj nich sajen, dee proowen jlikj, dan woa wie veleicht een Täne utbräakjen. Daut well wie nich haben vondoag. Oba de strome, dee kjenn jie wellich oppäten un daut aundre kjenn, waut uk opp dän Desch es. Un wie woaren en 10 Minuten ooda soo fresch aunfangen. es eena, dee haft mie leef, un dee es uk emma reed, wan mie daut aune Help fält. Ekj sie dien Kjint, wan daut Läwen sikj dan dreit, un mie daut dan uk schwoa jeit. Dit es waut mie emma freit. Ekj sie dien Kjint, Gott, du best soo goot to mie. Un ekj weet, du best met mie, wan ekj met die räden kaun. Du leitst mie bie de Haunt, Gott, du best soo goot to mie. Un ekj weet, du best met mie, wan ekj met die räden kaun. Ekj sie dien Kjint. Wan de Sonn dan fa mie schient, wan daut räajent ooda schniet, daut moakt kjeen Unjascheet fa mie. Ekj sie dien Kjint, best du kjlien ooda best du groot, best du oam ooda hast du Goot, bie Gott sent wie aula jlikj un goot. Ekj sie dien Kjint, Gott, du best soo goot to mie. Un ekj weet, du best met mie, wan ekj met die räden kaun. Du leitst mie bie de Haunt, Gott, du best soo goot to mie. Un ekj weet, du best met mie, wan ekj met die räden kaun. Ekj sie dien Kjint, ekj sie dien Kjint. El poder del cristiano está en la oración. El que ora constante vencerá en todo tiempo la tentación. Wie woaren nu fresch aunfangen. Wie woaren hia waut von dise Jeschenkja utlossen. Soo, wan jie noch nich haben jun Ticket hia nenn, komt daut schwind hia nenn, dan woa wie aunfangen, toom seenen, wäa een Jeschenkj jewonnen haft. Soo, ekj woa junt Minuten jäwen, wan et fält, wan nich, dan woa wie fuaz aunfangen. Everybody's good? Okay. Wie woaren dit hia met de Kuaken. Ah, miene Henj sent too groot. Wacht, jeff häa. No, give me, no. No, no, give me the glass. There we go. Okay. So, de Numma es 389 62608. Daut sajcht hia hinjen Tina Harder. De Kuaken, woa wie enne Deepfreeze nenn fa die, un wan du, ah jo, du veloten deist, deist du bloos trigj metnämen. Okay, nu woa wie dit utlossen met de Dakj un waut Bloomen un dän schmocken Korf. Dän hauden dee doa hanjebrocht, aus ekj miene Tickets ieescht aula utjelajcht haud. Wia mie een bät schod, oba wan wie dit dan jewennen jeit, dan mien Freid jeit met junt met. Okay, de Numma es 389 62659. Wow, yay! Hey, wan du de Dakj nich west, ekj näm dee wellich. Wie woaren noch een utlossen. Which one? Select list, okay. Ekj hab mien hia nenn, ekj woa dit nämen, wiels ekj hop, ekj doo miene Numma hia utläsen. Dit es aule Sorten toom Comfort han. Maklich moaken. Okay, let's see. Oh, it's close. Okay, de Numma es 389 62609. Ekj woa et noch eemol läsen. 389 62609. My sister has mine. I mean, Sesta haft miene. Did I win? Hast du dee hia beid nenn? 'Cause ekj hab een aundret Glaus jenomen. Saul ekj noch eent dan rutnämen? Waut see haft, oba see haud groots een aundret jewonnen. Saul ekj noch eent? Jana haft daut, de Nomen, aules es hia bowen. Tina Harder wada. Okay, hast fresch? Nu kaust du die fein boden un dan noch fein Kuaken äten. Okay, wie woaren nu wada fresch aunfangen von ons Rädna to hieren. Saul ekj fia? Okay, well, nu woa wie doch noch eent. Doo mie daut rutnämen, miene Henj sent too groot. Ekj woa faust. Bloos eent, jo. Okay. Dit Numma es 0865 1514. Ekj woa et noch eemol läsen. 0865 1514. Hia es kjeen Nomen jeschräwen. Okay, gaunz hinjen. All right. There we go. All right, nu woa wie fresch aunfangen von ons Rädna to hieren. Dankscheen. Does it work? Yeah. Yeah. Okay. Nu woa wie hia läsen von 1. Mose, Kapitel 39, von 7 derch 13. Un dan kjeem daut, daut däm Wieet siene Fru een Uag opp am haud, un see säd to am: "Laj die met mie dol." Oba hee wäad ar auf un säd: "Kjikj eemol, mien Wieet brukt om nuscht en sien Vemäajen duren, wiels hee sikj opp mie velat. Hee haft mie äwa aules jesat, waut hee haft. Ekj hab hia krakjt soo väl to sajen aus hee, un hee haft nuscht von mie trigjjehoolen buta die. Woo kunn ekj dan bloos soon Schlajchtet doonen un jäajen Gott sindjen?" Un wan see uk Dach fa Dach soo to Josef räd, horcht hee nich no ar, daut hee met ar sennen ooda lijen wudd. Oba een Dach, aus hee em Hus bie siene Oabeit wia un kjeene aundre Deena doarom wieren, kjrieech see am aum Mauntel to hoolen un säd: "Komm, lij met mie." Un hee leet sien Mauntel en äare Haunt un rand doavon un ut däm Hus rut. Un aus see sach, daut hee wajchjerant wia un haud oba dän Mauntel en äare Haunt jeloten, roopt see waut von de Deena un säd to dee: "Kjikj eemol, disen Hebräa, dän mien Maun em Hus jebrocht haft, wull vondoag met mie lijen. Dee kjeem en miene Stow nenn, om Schaund met mie to driewen, oba ekj schrieech lud, un dan rand hee wajch un ut däm Hus rut, oba hee leet noch sien Mauntel bie mie." Dankscheen, Lena. Daut wudd nich soo, daut dee hia haben, wan ekj daut haud jeläst, daut weet ekj von nu. Soo. Oba ekj well junt een bät sajen, waut ekj jelieet hab, daut ieeschte Poat reed to moaken. Ekj lieed daut, wan wie Menschen ieeschtlich kjanen lieren, foaken dan saj wie daut, woo dee en Sind wonen, ooda dee sent nich, doonen soo läwen, aus see nich sullen, un ons äakjelt daut äwa dee. Un soo, waut wie hia lieren kjennen es, wan wie ons Tiet nämen, om Menschen kjanen lieren, un lang jenuach met dee toop sennen, om lieren, wuasoo see sent, soo aus dee sent, dan foaken kjenn wie dee bäta vestonen. Un von miene Jeschicht, de Dach, waut ekj miene Siejenpeeta veleet un met miene Elren nentrocken deed, dän Dach wia de oame Trudy jebuaren. Oba doa woa wie noch mea von hieren. Dit schauft nich. Soo, Efeesa 3:20. Dan dee derch siene Krauft väl mea aun ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen. Soo, nu sell jie no june rajchte Sied kjikjen un sajen: "Wie priesen Gott en de goode Tieden." Un no de linkje Sied un sajen: "Wie priesen Gott en de dunkle Tieden." Un wan wie de Jeschicht läsen doonen, wada un wada, dan sajcht daut: "Un Gott es met Josef." Soo, nu haben dee am no een aundret Launt jeschlapt un wellen am doa vekjeepen. Dan mott eena denkjen, aus dee noch mol haft aun dän Droom jedocht, waut hee haft jehaut. Woo wudd hee noch mol wada siene Famielje seenen? Dee wist nich mol, wua hee wia. Oba hee es doa en daut Launt. Un de Bibel sajcht nuscht von, daut hee loamt doaräwa, ooda, doa sajcht hee nuscht von, hee es doa bloos. Un Potifar kjafft am. Un hee schauft fa Potifar. Un met de Tiet kaun Potifar daut uk seenen, daut irjentwaut es special von disen Josef. Un hee schauft doa schwoa. Un met de Tiet, soo aus Lena läsen deed, dan haft Potifar am daut Faschte en sien Hus jemoakt. Soo, hee schauft doa nu, hee es daut Faschte un veleicht haft hee wada Hopninj. Hee wia dan soo läach, wiels hee no daut Launt jinkj, de Junges hauden am vekauft un soone Weedoag, weet eena, kaun ekj nich mol vestonen. En mien Läwen, daut es Trurichkjeit, oba nie nich sie ekj met een Menschen jewast, waut mie leewen deeden. Oba Nu haft hee Oabeit un hee kaun schaufen un hee kaun Gott deenen, doa wua hee es. Oba, soo aus wie hieren deeden, met de Tiet, dan kaun Potiphar siene Wief daut, siene Mumkje daut seenen, daut am schmock lat. Un oh, ons Uagenslust, daut es bloos nervous voll. Eenjemol, wan ekj noch mol eenen schmocken Maun see, un ekj een bät too lang han kjikjen, dan mott mie selfst een bät reprimanden ooda utgrunzen. Jo, daut es de schmocke Oat, waut ons Gott haft jemoakt, oba nich mient. Soo, wie motten oppaussen, wua wie han kjikjen, ooda waut wie wellen. De lenja wie doa bennen sitten, de lenja, de dolla jankat ons soont, waut nich ons es. Un soo, soo aus wie jehieet han, see jleicht am un see wia een rikja Maun siene Fru. Un see es doa veleicht uk jewant, see kaun aules han, waut see well. Doawäajen es see soo driest met am. Doa sent veleicht aul mea jewast, waut doa bloos am biejejäft. Oba nich dis Josef. Dee deit daut nich un dee sajcht: "Dien Omkje haft mie äwa aules jemoakt en dit Hus, bloos nich äwa die. Woo kaun ekj dan soo staut to am doonen un jäajen mienen Gott?" Un daut es noch nich mol jenuach fa ar. See pakt dän dan noch aun un well dän doa han rieten. Un soo es daut Sinnenbät, nich? Wan wie daut ieeschte Mol no daut kjikjen un doa nich apoat waut wellen von han, daut näakjste Mol de Sind kjemt aun met waut Freschet, waut Nieet, waut ons doa dolla han rieten deit. Un soo, un eena wudd daut uk noch mau rajcht vestonen kjennen, wan hee wia met ar toop jewast. Hee wia en daut Launt wiet auf, gaunz auleen, one Famielje. Dee hauden dusent reasons, wuarom hee daut veleicht Uasoak, wuarom hee daut haud kunt doonen. Oba hee deed nich, hee deed nich. Krakjt soo aus de Josef wia en de ieeschte Poat von miene Jeschicht, noch es hee krakjt soo. Hee well doonen, waut Gott ieet. Ekj wensch, wie wieren aula een bät dolla soo staut en aul dee Tieden, waut wie han. Oba wan see am haft aunjepakt, ekj jleich daut, soo aus de Bibel sajcht, hee haft sikj daut utjetrocken un lat daut doa hinjen. Soo flicht hee von de Sind fuat. Doa wia et daut, wan wie eent waut seenen, waut Sind woat sennen, nich gaunz krakjt rajcht, ran wie von daut. Ekj jleich daut Bilt sea en mienen Kopp un daut well ekj doa een bät dolla bennen hoolen, wan doa eent waut es, waut mie jankat, waut nich mient es, ooda waut ekj nich saul doonen, ieescht waut nich ne Sind es. Wan daut bloos waut aundre Städen, daut wie dan woaren ran doavon. Aules hinjen loten un ran. Un daut es uk sea mäajlich, daut siene Mumkje, Potiphar siene Mumkje, dan es een bät embarrassed jewast, daut hee nuscht von ar wull, daut hee Gott dolla leewd aus daut hee nich wull met ar toop sennen. Oba dan licht see noch. En äa Schaum, dan licht see un sajcht, daut hee haft wull met ar toop sennen. Un dan, wan de Omkje tus es, dan licht hee uk noch to am. Dan licht hee uk noch to am, daut hee haft wult, dis Hebräa, waut hee haud no Hus jebrocht, wull met ar lijen. Wua hab wie daut aul ea jehieet? Ekj weet, doa wia mol een Maun, dän see nomen wia Adam. Un hee säd: "De Fru, waut du mie jejäft hast, dee deed daut soo staut." Un soo es daut met ons Menschen. Dee doonen nuscht, waut wie noch nich jedonen haben. Dee doonen uk Sind un dee proowen daut uk to bedakjen. Un daut es uk emma someone aun aundren siene Schult, waut wie wellen doonen, ooda waut wie doonen. Un wan hee doa es, ekj wunda, es dee han am von daut Hus rutjeräten un en Jefenkjnis nenjeschlapt. Deeden dee dan, haft hee doa dan aul jedocht, ieescht wia et soo, haft hee een feinet Läwen jehaut, un dan deeden de Breeda am vekjeepen, un dan vekoften de Breeda am, un dan haud hee wada feine Oabeit, un dan, dise eene Fru, dee deed lieejen, un nu es hee em Jefenkjnis. Soo, daut es een bät soo aus Läwen es. Wie haben goode Tieden un wie haben schlajchte Tieden. Eenjemol jeit et sea scheen un eenjemol es et sea dunkel. Oba derch dit schriewen, dan docht ekj doaräwa, waut es Sind soo rajcht? Meist emma es Sind, wan wie waut wellen doonen, waut Gott nich ieren deit, waut Gott nich well von ons, waut buta Gott siene Plon fa ons es. Daut es meist emma Sind. Un daut haft meist emma met een Scheengonen to doonen. See wullen Scheengonen haben met am, un hee wull daut nich. Un nu, un soo schwind es daut uk ut. Wan doa bloos eena sajcht: "Nä, soo doo wie nich", dan haft de Sind kjeene Macht nich mea. Oba Sind es soo. Ieeschtlich jeweenlich es daut een Jedocht. See haft am veleicht aul Wäakjen ooda Moonat bekjikjt, ea see haft irjent waut jedonen. Un soo es daut met aule Sind. Wie denkjen doaräwa. Un ieeschtlich es daut nich mol eene Sind, daut es bloos een Jedocht. Un wan wie doa lang jenuach bennen sitten un dreemen met de Tiet, jeweenlich, dan doo wie daut. Soo, wie haben hia jelieet, wie motten bloos rannen. Soo schwind daut no dunkel lat, soo schwind daut soo lat, daut es nich waut Gott fa ons wudd wellen, doa fuat rannen. Un soo, en miene Jeschicht een bät wieda räden, well ekj noch sajen. Soo, dän Dach, wiels ekj miene Sus Simon Peter veleet un dee met miene Famielje nenntrakjen, ekj wia dan meist 4. Un dän Dach es de oame Trudy jebuaren. Ekj hab mea aus eene jebuaren. Von dan aun en miene Läwenstiet, wan ekj Menschen kjanen lieren doo, irjent wua sent, foaken dan sajcht dee: "Oh, du best dee Trudy. Dee oame Trudy. Oh, ons haft daut Läwenstiet jejaumert äwa die." Un daut es gaunz waut aundret, wan Menschen ons daut aunräden doonen. Daut es goot, daut daut eene oame Trudy wia, doa wieren bloos een Deel Menschen, waut äa leewen deeden. Soo dan, ekj kunn een bät metfeelen met Josef, wiels ekj wia dan bie dee Lied un ekj docht, daut wieren miene Elren. Wiels mie kunn nich denkjen, daut mie es aundasch es een Tiet jesajcht. Oba nu fua ekj met dise Lied met un nu haud ekj een Papa un eene Mama. Un daut wieren uk sea feine. Dee wonden wiet auf, wiels Patus un Launde sent wiet uteneen. Un daut wia schwoa fa mie. Ekj hab mie jebangt, ekj hab mie jegrult, ekj wia en eene gaunz niee Famielje en een gaunz nieet Launt. Soo, ekj kunn een bät metfeelen met Josef. Un ieeschtlich wia ekj bloos een Kjint met twee Elren, waut sest nich wullen met mie spälen. Un nu wia ekj eent von säwen Kjinja. Un Elren, waut de säwen Kjinja hauden. Un ekj mott bloos sajen, wan ekj trigjdenkjen doo no miene Tiet bie miene Sus Simon Peter, see deed mien Äten emma fien moaken, daut ekj nich wudd miene Tänkjes utbräakjen. Soo, bät, you know, äwalich too väl. Un wan ekj wull em Blott spälen met de Junges toop, met miene Feet doabennen, dan trock dee sikj ieescht de Strempenschoo ut un stopt doa nenn, om seenen, aus doa wudden Steena bennen sennen, waut miene Feet wudden schnieden. Mie denkjt aule Sorten noch soon Staut, soo aus daut dan mol es jewast. Oba nu wia ekj en eene Famielje, un wan ekj em Blott nenn jinkj un doa Steena bennen wieren, dan hab ekj mie de Feet jeschnäden. Kjeen aundra säd mie daut soo nich, ooda haft daut rutjepult. Un ekj hab mie sea jebangt, daut well ekj nich leicht moaken. De Lied, daut wieren sea feine, un dee haben mie uk soo fein bedeent, daut see haben jewist, om daut to doonen. Un ekj räakjen dee sea väl, un ekj pries Gott fa dee Tiet, waut see haben jenomen, om mie leewen. Oba hia en dise Famielje, doa haud ekj, waut ekj ieescht nich haud, Sestren un Breeda. Un fa dee, waut doa von eene Famielje komen met een Deel Kjinja, daut es eent von de baste Jeschenkjen, waut Gott ons jejäft haft. Sestren un Breeda. Dee sajen eenem daut soo aus daut es. Dee spälen met eenem daut, eena lieet väl von dee. Un soo, nu wia ekj en dise groote Famielje. Un daut gaunz baste fa mie wia dan noch miene Sesta Lena. Ekj räakjen daut väl, daut doa een Deel Sestren un Breeda wieren, daut wie aule deeden toop spälen un soo waut, oba doa wia eene, dee wia meist en mien Ella. Un wie haben ons sea toop jewant. Wie haben ons jelieet, toom opp iernst leewen von Hoat. Wie spälden, wiels wie junk wieren. Wie schauften toop, wiels wie ella wieren. Wie dreemden toop, wiels wie ieescht enne Jugend wieren. Un wie roaden toop, wiels onse Hoat wieren aufjebroaken von een Jung ooda no dän aundren. Un see wia dan miene baste Frindin un miene baste Sesta. Un see wia jinja aus ekj, oba see paust emma no mie opp. Soo aus wan mie emma fäld, no opptopaussen. Oba dan, see wia dan 17 un vedrunk en de Lake. Ekj wia bat dan aul befriet. Un ekj wull mien ieeschtet Baby han. Un daut wia aul aule toop een bät sea difficult, daut ieeschte Baby han. Ekj hab meistens Tiet äwa bloos jekoakt un jeroat. Oba dit wia gaunz waut aundret. Miene Hopninj un mien Support, daut wia twei. Miene Welt hieed opp, soo aus see jerant haud. Soo väl Dreem aus wie wieren. Un soo sea aus see haud aul to ons Baby jerät un jesajcht, aules waut see wull met äa doonen, äa Oam. Nu en een Uagenblekj wia dee wajch. Un eena wudd jleewen, de Welt wudd bloos opphieren un eenem oppschlucken. Daut wia daut, waut ekj mie wenschen deed, wan de Welt bloos opphieed un dee gaunz oppdenkjt, schluckt mie opp, daut ekj von dit fuat kunn. Oba daut deed nich soo doa. Wie kjeemen derch dunkle Tieden. Un yet, aun September dän 30., dan haud wie ons schmocket Baby. Ekj well nich sajen, daut jinkj sea scheen, dän bat hia brinjen. Oba dee kjeem rut un dän Jung leet soo straum. Dee haud soo väl Hoa, soo väl schwoate Hoa. Un dan haud wie een freschen Aunfank. Een freschen Reason, toom noch proowen wieda to sieekjen un dan mol wada schaftich to woaren. Ekj denkj foaken aun de Lena, waut hia nich mea es, un daut sent nu uk aul äwa 30 Joa. Un ekj pries Gott fa de Tiet, waut hee haft äa en mien Läwen jeloten, wiels daut wia krakjt waut mie dan fälen deed. Dee weet emma, waut ons fälen deit. Un dee es uk soon gooda Voda un jeft ons, waut ons fälen deit. Un eenjemol, waut ons fälen deit, es eene dunkle Tiet. Soo, doawäajen woa wie onsen Gott priesen, wan daut scheen deit. Doawäajen woa wie onsen Gott priesen, wan daut dunkel es. Wan wie nie nich waut Dunklet derchjinjen, dan wudd wie uk nie nich kjennen aundre treesten, daut wie han daut derchjemoakt un dee woaren uk. Soo. Dit es dan soo wiet aus ekj von hia ha. Oba wan jie noch nich han aunjefongen, ekj wudd junt toroden, wan jie en eene dunkle Tiet sent, Gott priesen fa dee Tiet un sieekjen, waut hee well han, jie sellen en dee Tiet lieren. Dankscheen. Okay, dankscheen, Trietje. Soo, wie han wada een poa Froagen to beauntwuaden von äare Räd. Un soo, de eene Froag es: Hast du aul mol eene Lena jehaut en dien Läwen? Hast du nu soon Frint, ooda hast du aul mol soon Frint jehaut, wua du kust aules metdeelen, wua du soo dicht bie feelst met äa? Un hast du dee noch emma, ooda wan nich, wuasoo nich? Waut passieet met daut? Okay, Tiet fa de näakjste Froag. So, soo aus Trudy säd, Josef, hee proowd sien Bastet Gott to deenen, wua hee wia. Yes, hee wia en Ägipten, gaunz auleen, met one Famielje, en framdet Launt, am wort jekoft aus een Sklow, un nu haud Potifar am jekoft. Oba, soo aus et en de Schreft steit, sajcht, hee deend doa un Gott wia met am. Un soo daut wia to hieren, daut hee haft eene sea goode Oabeit jedonen, because boolt, hee wia wieet äwa Potifar sien Hus, aules waut hee wull, wia sient, bloos nich siene Fru. Un soo, de Froag es, soo Josef deed en Potifar sien Hus deenen, un hee haft daut veleicht met Freid jedonen, oba eenmol daut sea goot jedonen, daut hee es soo bosich oppjemoved. Wua en dien Läwen deist du deenen? Best du eene Mame tus, deist du schaufen, wua deist du enne Kjoakj methalpen, wua deist du deenen, un kaust du daut met Freiden doonen, ooda es die daut schwoa, wuasoo, ooda wuasoo nich? Soo, wua deist du deenen, un kaust du daut fein, soo aus Josef deed, wuasoo, ooda wuasoo nich? Okay. Man, daut hieet sikj scheen, jie komen soo en Schwung met vetalen. to hieren daut dit eene Stow voll Frues es. I love it. Oba de Tiet jeit wieda, soo ekj woa de näakjste Froag stalen. Oba ea daut, ekj docht aun eene Jeschicht, ekj kunn soo nich metfeelen met Josef, mott ekj sajen, because Josef, daut es noch nich jeschräwen enne Bibel, daut dee ever haft jaumariet, soo aus Trudy säd. Un ekj jleich daut, daut du daut sajchst, 'cause nie nich sajcht, daut hee sikj haft vesindicht, dee deed emma aules rajcht. Un even wan hee schauft, wua hee onbedinjt nich wudd wellen sennen, aus een Sklow, hee kjemt wieda un hee beschekjt, nä? Mie denkjt daut noch Joaren trigj, ekj socht eene Oabeit. Soo, ekj haud miene Papieren reed jemoakt, ekj wull romfoaren, miene Papieren uthenjen, mien Resume. Un dan, ekj socht eene Oabeit. Un dan wia ekj bäd un ekj fruach, okay, Gott, wua west du han, daut ekj saul schaufen? Ekj sie wellent, wua emma han to foaren un mien Resume nenhenjen, wua du west han, wua ekj saul schaufen. Un ekj fua uk bie dise eene Backerie verbie. Un nope, doa wia ekj nich. Nope, doa wia ekj nich. Un ekj kjeem wada trigj. Un dan finally, daut latste, docht ekj soo, okay, ekj woa doa noch een hanbrinjen, oba doa wia ekj uk nich schaufen. Un weet jie, de eensje Plauz, waut mie funk, de Backerie. Soo, ekj haud uk eene bad attitude, nich eene goode Enstalunk. Un soo, ekj docht soo, okay, well, ekj woa fa een Interview doa han foaren, oba ekj, I don't know, ekj woa nich soo proowen. Okay, ekj wia fuaz hired. Ekj haud nich mol een gooden Job jedonen. Ekj weet nich, wuarom dee mie dan aunnämen. Un dan funk ekj doa aun to schaufen un ekj foll soo ut dän Plauz, because mie es daut soo maklich, mank Dietsche sennen. Un hia wieren kjeene Dietsche. Denkj soo wiet aus ekj wist. Un mie wia daut soo maklich, mank aundre Menschen, waut uk no Kjoakj foaren deeden un waut daut soo hauden aus ekj. Un hia wieren kjeene soone mank. Daut wieren feine Menschen, feine Oabeida, oba daut wieren Italien un Lebanese un soo, nä? Un ekj wia bloos nich jewant, doa mank sennen. Un daut spieed sikj soo framd. Ekj kjeem nich en een Vetal met dee, ekj haud eene schwoare Tiet Frind moaken doa. Un ekj proowd mien Bastet von buten, I'm sure kjeena wist daut, oba ennalich, jiedes Owes, wan de Tiet wia, daut ekj sull reed moaken toom schlopen gonen, un dän näakjsten Dach zemorjes sull ekj schaufen. Oh, ekj jaumaried to mienen Maun. Un ekj wull nich schlopen gonen, because daut meent, boolt wudd ekj oppwoaken, wuarom aun schaufen foaren. Un ekj haud jejaumariet un jejaumariet, doa wull ekj nich schaufen. Un ekj socht eene aundre Oabeit. Un ekj haud veleicht 3 Moonat jeschauft un ekj jinkj fa mien Break to Meddach äten un ekj jinkj een bät opp un ekj säd, oh, ekj kaun hia bloos nich mea schaufen. Un ekj jaumaried to Gott, ekj well hia nich schaufen, daut helt nich aun. Ekj kaun nich von Gott räden un aul daut, waut mie interessieet, daut pausst hia bloos nich mank. Un ekj jaumaried fa de näakjste 3 Moonat. Endlich, 6 Moonat haud ekj doa jeschauft, nu wia een Dach, ekj haud bloos soon schwoaren Dach un ekj kunn daut bloos soo schlajcht lieden, wia miene Schult, nich äant. Oba ekj jinkj derch de Backerie derch, ekj wull wada fa mien Lunchbreak gonen, un dan kjeem doa eene Fru mie entjäajen un dee säd mie sea domm toom Jesecht. Un ekj docht, okay, daut es aules, waut mie fält. Mien Dach wia aul soo schlajcht aus daut kunn gonen. Un nu sajcht see mie noch soo domm toom Jesecht. Ekj jinkj aum Bäd opp, ekj kjneed mie doa han un ekj säd, Gott, wan du mie woascht loten, ekj well vondoag hia quitting, because ekj wist daut, hee haud mie doa hanjestalt, ekj wull nich onen siene Frieheit doa veloten, oba ekj säd, ekj hab Rajcht. Dan hieed ekj daut kloa, hee säd to mie, okay, du kaust veloten, oba hoo bloos een Dinkj, ekj sie dee, waut die sajcht, waut du sust hia schaufen in the first place. Ah, okay. Dan woa ekj hia bliewen. Dan muak ekj mie doa opp. Ekj woa nich mea jaumarieren, nu woa ekj schaftich rauf gonen. Un weet jie waut, ekj deed gaunz Buss, ekj muak daut aula äwareen. Kjeem ekj vom Bäd rauf un krakjt de Fru kjeem mie entjäajen un säd, oh, daut deit mie soo leet, ekj weet nich, waut äwa mie kjeem, daut ekj die wudd soont sajen. Un dan opp een Dach haud ekj eene Jeläajenheit, mien Zeichnis mettodeelen met some von de Menschen doa. Un fa de näakjste 6 Moonat, waut ekj schaufen deed, wort ekj en, daut Gott haud eenen grooten Enfluss äwa de Menschen derch mie. Nich daut ekj daut haud, because ekj, you know, haud mie nich soo goot oppjestalt. Oba dän Dach, een Joa must ekj doa schaufen. Een Joa kunn ekj doa schaufen. Oba opp een, doa wieren mearere Menschen, waut säden, ekj hab noch never ea een Christ kjanen jelieet, waut actually eene Uasoak haud, om no Kjoakj foaren, waut daut jleicht un waut mie aunjankren deed, om daut uk doonen. Un ekj docht, man, ekj must mie doa grulich sea schämen. Because ekj haud opp miene orrajchte Enstalunk jedonen, nich? Un fa mie, Josef, ekj denkj, oh, ekj well von daut lieren. Ekj well emma eene goode Enstalunk haben, because ekj jleew, Gott wudd haben kunt väl mea derch mie doonen, wan ekj de ieeschte 6 Moonat mie uk haud natieelich oppjestalt. Aus ekj bloos de latste sas, nich soo? But anyways, de latste Froag hia es, so Josef, dise Fru wull met am, hee wull daut nich, hee rand fuat un see vekloagd am un luach äwa am un nu must hee en Jefenkjnis nenn. Haft somebody aul mol äwa die jeloagen, ooda die en Trubbel jebrocht, wan du nuscht oajch hast jedonen? Go ahead. head. Maun, daut hieet sikj scheen, wan jie aula vetalen doonen. Wan eena soo rajcht denkjen deit, wan eena de Jeschicht äwadenkjen deit, waut Josef aules derch es, un daut hee emma wada es bie Gott jebläwen, eena mott soo denkjen, Gott, dee deit aules krakjt soo aus et saul. Wan eena derch eene schwoare Tiet jeit, Gott deit krakjt dan, entwäda en Persoon, ooda foaken derch een Leet, ooda derch een Mensaje von een Frint, ooda irjent waut, Gott deit eenem weeten loten, hee es hia met ons. Un daut es bloos soo wundaboa, woo Gott schaufen deit. Ekj hab foaken derch schwoare Tieden must lieden un dan denkjt eena soo, ekj well nich wieda. Ekj well bloos opp kjeene Wajch wieda. Ekj well aule Menschen doch loten. Ekj well auleen sennen. Ekj well mie wajchschluten un dan lot woaren, waut woaren deit. Oba dan es emma soo jewast, dan funt een Frint mie, ooda dan kjrieech miene Mama mie to Unkas dän Dach un dee weet daut nich mol. Un dan es eena doa mank Menschen un dan jeft Gott eenem peace, how do you say peace? Fräd. Äwa eenem sien Läwen un dee lat eenem weeten, ekj sie hia met die, wan du woascht wada no mie komen. Un daut es bloos soo amazing. But yeah, wie woaren nu wada waut Jeschenkja utlossen un dan wieda gonen met dän Dach. Yeah, just give me one. What is this one for? Wie woaren dit hia opp Enj utlossen. Daut Numma es 389 62698. Okay, gaunz hinjen. Jo? Well jie, kjenn jie oppstonen, dan woa ekj junt daut brinjen. Daut tweede Desch dicht bie de Däa. Wow. You wanna just shake it and give me one? Okay, daut näakjste, daut Numma es 3030 2442. Wow! Mie jeft daut eene Freid, wan jie waut jewennen opp Iems. Daut sitt soo schmock. Yeah, you wanna give me a ticket? Okay. Ekj hop, ekj jewenn dit. Denkjst, soo väl Hoaten un Leew un mie fält uk soo. Daut Numma es 389 62611. Wan jie kjennen Haunt opphäwen ooda oppstonen, ekj woa daut noch eemol läsen. 3896 2611. Gaunz hinjen? Okay, gaunz hinjen. There we go. That's good. No, that's good. Okay, nu es et wada jun Turn toom bät oppstonen un doa sitten. Sent jie reed? Jo, jeit los. Okay. Soo, dee sajen emma, wan eena well opp de Oabeit sennen un de Oabeida fein kjanen lieren, dan saul eena emma metdeelen something interessaunt von eenem selfst. Wie wellen hia waut jrod aundret doonen. Wie wellen something metdeelen, waut kjeenem waut interessieet. Okay, sat junt dol, wan jie emma aun de rajchte Kaunt Bad schlopen doonen. Okay. All right. See, daut haft nuscht aun. Sat junt dol, wan junt daut interessieet, Stramp tooplajen. Weet jie waut ekj met miene Stramp doo? Ekj doo dee bloos aula en eene Schuffel nenn un dan proowen twee toojlikj waut äwareen sitt rut to nämen. Soo doonen miene Kjinja. Okay. Stot opp, wan jie jleichen Graus to haben. Okay, sat junt dol, wan junt interessieet Foatich rein moaken. Junt woa ekj aunnämen toom ons Foatich rein moaken. That's a job interview. Okay. Bliewt stonen, wan jie jleichen bennen auftowaschen. See, daut helt nich aun. Wow, so junt interessieet daut een bät aunhoolen. Interesting. Wäa jleicht, wan jie Peanuts Butter äten, wan de Näten doa mank sent, ooda wan et glaut es, smooth, how would you say smooth? One Näten. Wan junt daut onjemaklich es, oba jie jleichen Peanuts Butter, oba jie kjennen bloos eent von dee äten, sat junt dol. Yeah, daut helt nich aun, ekj saj junt. Oba ekj sie soon Mensch, ekj jleich nich de Näten doa mank. Wan ekj well Peanuts Butter äten, wiels daut saul sikj gaunz glaut spieren em Mul. Opp locka Tweeback, nich hoade, weetst. Daut es wäajen du jleichst nich to schaufen. Du woascht nich Oabeit haben. All right, wie woaren reed moaken to Meddach. Mau bloos een bät lachen, ea wie gonen fa Meddach. So, ekj well bloos een poa Dinja bekaunt moaken. Jie kjennen aula oppstonen un stonen bliewen fa 20 Minuten. No, I'm just kidding. Sat junt dol, bloos een poa Dinja toom bekaunt moaken un dan woa wie sea scheenen Meddach haben. Ons woat jesajcht, daut et reed es. Kjenn jie daut aul rikjen? Oh, daut es de baste Poat von Dach. Meist daut baste. Sorry, Trudy. So, daut ieeschte daut es, ekj well bloos bekaunt moaken, daut doa es eene Grupp Frues, waut sea schwoa haft jeschauft om disen Dach plonen. Sent dee en dise Stow, de Leidasch von Fruesdach? Sent doa wäa von dee hia en dise Stow? Aula nich? Okay. Wait, nu mau noch eemol, because jie sellen weeten, wäa daut es, wäa hia haft fa junt aul fa Moonaten jebät, wäa aul haft jeschauft. Un jo, dee strenjen sikj sea aun. Daut näakjste daut es, wan jie derch dän Dach Jebäda fälen deit, sieekjen soone Menschen, waut hia een Name Tag haben, jie kjennen wellich doa en de ieeschte Stow dan gonen, ooda eent von ons sieekjen, wellich doa wie äwa junt bäden, ooda fa june Famielje bäden, fa jun Sän, Dochta, wäa emma, wan wäa krank es, ooda schwoare Tieden derchgonen, wie wudden jieren wellen fa junt bäden. Ooda wan jie soo feelen, jie haben een drieejet Läwen un jie wellen Äwafluss haben, schmocke Bloomen, wie wudden wellich fa daut uk bäden. Daut näakjste daut es, doa es een Opfa doa hinjen, wan jie waut froagen, woo daut wia. Un soo, ekj woa bloos noch eemol bekaunt moaken, daut doa es, daut says giving, doa es eene Doos, wan jie wellen een friewelljet Opfa jäwen. Un dan noch, hia aun Mondach en dise Kjoakj es emma mondachs owes eene Frues Bibelstund, daut es gaunz opp Plautdietsch. Doa komen Frues von veschiedne Kjoakjen toop, daut es nich bloos von dise Kjoakj. Dise Kjoakj lat de Stow doa fa frie jebrukt woaren. Soo doawäajen es daut hia, oba krakjt noch een Wuat von de Kjoakj jefoaren, wan junt daut interessieet, mea von de Bibel lieren, mea von Gott lieren, ooda bloos christelje Frind moaken, wan junt mea soone fälen doonen. Daut es eene sea scheene Grupp Frues, waut emma toop kjemt, mondachs owes Klock 7. Un dee woaren bie mie bie Oostren toop komen, soo jie haben noch een poa Moonat Tiet toom rutkomen un daut proowen, seenen aus daut fa junt es. Daut näakjste daut es, wan jie wudden jleichen näakjstet Joa methalpen met Fruesdach, ons fälen emma Halpa un daut jeit uk scheen disen Dach plonen un toopstalen. Wan jie wudden wellen methalpen, doa em Gank, krakjt wua jie nenkjeemen, toom jun Nomen aunjäwen, krakjt doa woat eene Fru derch de Meddachstund sitten, wan jie wellen junt aunjäwen, toom Zeichnis metbrinjen, toom halpen sinjen, ooda Deschen bedeenen, ooda Stroom moaken, ooda utfäajen, oppriemen, waut emma, wua emma jie wudden jleichen to halpen, ooda sest disen Basket brinjen, Wua emma jie wudden jleichen mettohalpen un mettodeenen, wan jie interessieet sent to methalpen näakjstet Joa, jäft jun Nomen aun un waut jie wudden jleichen to doonen, dan näakjstet Joa woaren dee junt fonen, wan see woaren aunfangen met plonen. Un jo, daut latste, daut es fa de Meddachtiet. So, doa es sea scheenet Meddach un aul daut Meddach vondoag es gluten-free. So, wan hia wäa es, waut nich kaun Gluten haben, jie kjennen aules äten, nuscht stieren, daut es aula gluten-free. Un daut Dessert, daut es een bät een äwaflüsjet Dessert. Doa es eene Option, om daut Dessert uk gluten-free. Wan jie gluten-free Dessert wellen haben, dan bloos doa enne Kjäakj jun Kopp un dan piepsen, ooda eent von ons finjen un sajen: "Mie fält gluten-free Dessert", dee woaren junt eent jäwen. Un uk, doa es uk noch een Dessert Option, wan jie wellen, wan jie nich kjennen Malkj vedroagen un jie oba wellen Dessert haben, dee uk sajen: "Ekj kaun nich Malkj vedroagen, ekj well dairy-free", dan woaren dee junt sest daut Dessert uk jäwen. So, kjeena saul utjeloten woaren, wie wellen aule jescheit voll un dikj no Hus foaren vondoag. Okay? So, gluten-free Meddach un gluten-free Dessert, wan jie wellen, bloos no daut froagen, ooda dairy-free Dessert. I think that's good. Okay. All right. So, to Meddach, dee woaren daut doa aula oppstalen doa. Un so, wie woaren hia soo aunfangen met de Fleesch ver wie. Okay, good. So, met disen Desch aunfangen un dan daut näakjste un bloos een Stekj gonen. Wan aul de Fleesch ver wie ieescht sent jekomen, wie woaren aula een Stekj hia soo de Lenj dän Stage gonen, rom de Akj un jane Kaunt un dan derch de ieeschte roode Däaren, doa soo aun de linkje Sied, doa derchgonen. So, hia soo de Lenj, aula hia soo, dan derch de gaunz ieeschte Däaren doa, doa rom gonen un dan derch de tweede Set Däaren hia trigj, dan komen see dit. Un dan, wan de Fleesch ver wie ieescht haben, dan de jreene, dan de bleiwe un dan de jäle. Moakt daut Senn? Okay, very good. Okay, de worship team kaun oppkomen un woat een poa Leeda sinjen un dan woa wie aunfangen, Meddach to äten.